Ордйысьӧмъяс нуӧдісны и Сыктывкарса шӧр бассейнын васа поло кузя служитысьяс костын. Вермасьӧм котыртӧны витӧд во нин, сиӧны Афганистанысь советскӧй салдатъясӧс петкӧдӧм лунлы. Таво сы кадсянь колис 34 во. Елена Хозяинова висьталас водзӧ. Кык команда, ВДВ да ВМФ, панйысьӧны, ордйысьӧны оз нин медводдзаысь. Та вӧсна и десантникъяслӧн да морякъяслӧн асланыс тактика. Колӧ бура варччыны, кутны киын мач, шыбитны бура. Мед командаӧс петкӧдны водзӧ. В первую очередь это, конечно, дыхание, это кардио. Колӧ медводз бура лолавны, ӧдйӧ котравны, ва вылын бура кутчысьны, мед не шӧйӧвошны ворсігас, а бура гӧгӧрвоны, кодлы водзӧ сетны мач, кыдзи бурджыка кучкыны. С удовольствием ждут этого мероприятия. Миян зонъяс пыр виччысьӧны тайӧ ордйысьӧмсӧ, кӧть унаӧн и войся смена бӧрын, мудзӧмаӧсь, но радейтӧны спорт, варччӧм, тайӧ налы гаж кодь. Военно-морской флот, ВДВ, внутренней войска да мотострелокъяс. Победа вӧсна вермасисны нёль команда. Ворсӧмыс, кыдзи и пыр, сиӧма Афганистанысь войска петкӧдӧмлы. В этот день мы традиционно вспоминаем всех. Тайӧ лунӧ ми пыр казьтылам найӧс, коді дорйис чужан му уналаын, уна странаын. Найӧ вӧчисны подвиг, повтӧг тышкасисны, и миянлы некор оз кол вунӧдны на йылысь. Афганистанын 10 вося тышӧ пырӧдчыліс 650 сюрс советскӧй салдат, на пӧвстын и Комиысь зонъяс. Быд во ми кыпыда казьтылам тайӧ шуда лунсӧ, кор миянлысь войска петкӧдісны Афганистанысь. Елена Хозяинова, Ксения Лосева, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.